Ơ mnuih ƀuôn sang hŏng ƀĭng găp. Hlăm hdră đu rup anei mơh, hmei amra hưn mdah kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp drei kăp mđing dlăng kơ krĭng lăn mơak siam ti Quảng Bình. Lŏm kơ jih jang mnuih dôk dlăng, drei hriê hŏng Quảng Bình. Kâo anăn Phung Hiệp, mnuih hlue mbĭt hlăm hdră đu rup mơ̆ng wăl dliê knŭk kna kriê dlăng Phong Nha Kẻ Bàng. Anei yơh gưl đuĕ hiu amâo mâo dưi wơr. Hmei hơ̆k mơak leh anăn bi kngơr duah ƀuh ƀăng êưng wa leh anăn ƀăng êưng Nước Nứt. Dŭm ƀăng êưng yuôm mâo jing jai dŭm êbâo thŭn. Gơ̆ siam kah hŏng dŭm ƀăng êưng mkăn hmei duah ƀuh ti dlông lăn. Là món quà tuyệt vời mà thiên nhiên đã ban tặng cho mảnh đất Quảng Bình. Leh anăn jing leh mnơ̆ng myơr mơ̆ng adiê leh anăn lăn hrih jing kơ Quảng Bình. Ƀăng êưng wa mâo sa hnoh êa hŏng ƀăng êưng Sơn Đồng. Leh anăn adôk lu klei jăk mơak drei čiăng hưn mdah kơ ƀăng êưng anei. Dŭm klei yăl dliê mơ̆ng phung kreh knhâo ksiêm dlăng ƀăng êưng Harvard Limburg ngă kơ klei čiăng tui duah kơ ƀăng êưng wa Nước Nứt. Anăn yơh klei hmei phŭn hiu duah ti ƀăng êưng anei. Piăt truh ti ƀăng êưng Nước Nứt leh anăn ƀăng êưng wa ti krah wăl dliê knŭk kna kriê dlăng Phong Nha Kẻ Bàng. Ƀuh klei suaih êmăn êdi, êmăn ƀiădah mơak. Dŏ ƀăng êưng mâo jing jai mni anei dŭm êklăk thŭn mâo êpul ksiêm dlăng ƀăng êưng knŭk kna Anh duah ƀuh, ksiêm dlăng leh anăn hưn thâo tar rŏng lăn phŭn tal êlâo mơ̆ng thŭn 2012. Anei lĕ mbah ƀăng êưng hĕ ayŏng Kiên? Dlăng gơ̆ kniêp hgăm êdi. Djŏ leh, ƀuh klei kniêp hgăm êdi. Drei amra ƀuh mâo asăp dhul mđiă mtrang. Adei ƀuh bi kngơr êdi, nao bĕ drei nao dlăng. Ƀăng êưng Nước Nứt anăn lĕ ƀăng êưng ka mâo mnuih drei mkŏ mkra. Kyua anăn, bruă găn êrô hlăm lam ƀăng êưng gơ̆ dleh dlan hĭn kơ hmei. Ti êngao ƀăng êưng ñu kniă, ƀiădah mŭt hlăm lam ƀăng êưng anei gơ̆ prŏng. Ƀuh klei bi kngơr ti anăp hmei mâo anôk ala tač prŏng hŏng dŭm klŏ boh tâo knur boh prŏng mâo jing jai mni anei dŭm êklăk thŭn. Hlăm lam ƀăng êưng Nước Nứt, ƀuh klei jing jai dŭm klŏ boh tâo, leh anăn êpŭng boh tâo hŏng êa hđoh mâo carbonat canxi luh ti gŭ tur ƀăng êưng. Dŭm klŏ mnơ̆ng mơ̆ng ƀrư̆ jing jai hlue thŭn mlan. Mkŏ mjing hĕ êpŭng boh tâo kdrăm kơah msĕ si klei yăl dliê mơ̆ng kiêk kngan mnuih mkra mjing. Găn gao kdrêč êlan êbeh 2205 met. Tui hlue boh dlông ƀăng êưng Nước Nứt, hmei jăk jơ̆ng truh ti anôk knhal tuč ƀăng êưng. Anăn lĕ ênao êa Nước Lặng. Ênao êa Nước Lặng hŏng dŭm kru guh mngač siam. Klei bi kngơr kơ klei siam mơ̆ng dliê kmrơ̆ng hrih jing kơ krĭng lăn Quảng Bình. Anei yơh klei đuĕ hiu jăk mơak ƀiădah adei bi mĭn găn êrô hlăm lam ƀăng êưng jing klei mơak êdi mơ̆ng klei đuĕ hiu anei. Snăn ih jhŏng hgao mơh hĕ klei dleh anei? Ayŏng jhŏng ngă mơh, lač snăn đuč, sĭt hriê leh ti anei klei tuč jăk bi drei amâo mâo jhŏng ngă gơ̆ hơưi snăk. Lŏ ngă yơh. Êăt êdi. Klă êdi gơ̆ amâo mâo djŏ si drei mĭn ôh. Ayŏng êbat jĕ êdei hŏ. Ñu kma hlăm lam ƀăng êưng mâo ênao êa Nước Lặng hŏng boh dlông giăm 30 met. Hmei hgao anôk ênao êa hŏng mnêč ktuê hlue kping boh tâo leh anăn hrô̆ êa êăt 17 độ C. Tơdah yan hjan, snăn bruă hiu hlăm ƀăng êưng anei amâo mâo dưi ôh kyua êa proh mơ̆ng êngao mŭt hlăm lam ƀăng êưng êngăp êa. Leh anăn hlăm ênao êa Nước Lặng, hmei amra ƀuh dŭm knuar hdĭp hlăm ƀăng boh tâo prŏng. Tơdah ƀăng êưng Nước Nứt mâo boh tâo knur prŏng dlông dŭm pluh met, snăn ƀăng êưng wa mâo dŭm phung kreh knhâo mnuih Anh ksiêm dlăng ƀăng êưng mdê êdimi dlông rŏng lăn. Kyuadah ti anei mâo êbeh 1000 klŏ boh tâo prŏng knur bi knar. Amâo mâo duah ƀuh ôh ti anôk mkăn. Leh anăn jing leh klei hmei čiăng dlăng hlăm klei đuĕ hiu anei. Khă anôk ala dleh êrô, Ƀiădah ƀăng ưng êwa jing kyua klei huĭ hyưt sĭt găn êrô hlăm anei, snăn hmei mđing răng snăk hlăm klei hiu êbat. Kâo huĭ snăk sĭt juôt hlăm tih boh tâo anei, ƀiădah knhal tuč kâo ăt hgao mơh. Kâo amâo mâo thâo wơr ôh klei anei. Knhal tuč, êpul hmei jua jơ̆ng truh ti anôk kngư hĭn leh anăn anôk jăk êdimi hlăm ƀăng ưng êwa. Anôk dưi trah dlăng dŭm klâo boh tâo knur krah ênao êa knŏng mâo sa ti dlông rŏng lăn. Dŭm boh čuôr knur mâo jing jai hlăm dŭm klâo boh tâo čuôr boh êñan êlâo kơ ênao êa thu leh anăn luč đuĕ hĕ. Hiêp ƀuh mơh klâo boh tâo knur hlăm ênao êa. Grăp thŭn, truh yan adiê hjan êa lip, êa amra hđoh tinei. Êa amra hđoh ba lăn hlŭ jĕ đuôm hlăm klâo boh tâo. Sĭt êa hrŏ, dŭm aruăt hnah dlông êa luh ti gŭ leh anăn mkŏ mjing hĕ klei siam kơ anôk hlŭ hgam. Tạo ra cái sự đặc biệt Thạch Nhũ ở đây. Và cái quá trình này trải qua hàng chục nghìn năm thì nó làm cho Thạch Nhũ ở đây rất là Klei anăn găn gao dŭm pluh êbâo thŭn, ngă kơ klâo boh tâo knur tinei ƀuh siam êdimi, trah dlăng ti tač amra ƀuh rup kruak siam. Ti anăp hmei anăn lĕ, anôk ala siam msĕ anôk myang, dŭm boh tâo knur siam, dŭm klei mkra mjing mơ̆ng êa jing jai ngă kơ hmei ƀuh klei bi kngơr. Anăn yơh ƀăng ưng êwa, anôk ala myang ti gŭ lăn. Amâo mâo msĕ hŏng dŭm ƀăng ưng mkăn ti Việt Nam leh anăn ti dlông rŏng lăn. Dŭm klâo boh tâo knur hlăm ƀăng ưng êwa mâo jing jai ñu mdê snăk. Gơ̆ mâo jing jai mơ̆ng mnơ̆ng khăng, anăn lĕ kyâo, leh anăn asăr čuah ti gŭ tur ênao êa. Hlue thŭn mlan, dŭm klâo boh tâo khăng mkŏ mjing leh kmeh boh tâo siam. Anei yơh klei ƀăt siam êdi kơ rup karst, klei jing jai mơ̆ng êa hŏng ƀrui čuôr ti Quảng Bình. Dôk ti anôk kngư hlăm lam ƀăng ưng êwa, hmei trah dlăng ƀuh jih jang anôk klâo boh tâo knur siam. Sa boh ƀăng ưng mâo êlan êa hđoh hlăm yan hjan mơ̆ng kdrêč knhal tuč mtih Việt Nam, ƀăng ưng Sơn Đoòng, kbưi giăm 900 met. Đây là chuyến đi tuyệt vời của tôi. Anei yơh klei đuĕ hiu jăk mơak kơ kâo. Kâo ƀuh lu klei mơak leh anăn klei dleh dlan sĭt hgao dŭm klâo boh tâo dlông hlăm ƀăng ưng êwa. Sĭt kâo trah dlăng klâo boh tâo knur mâo jing jai mơ̆ng, kâo bi mĭn amra hiu dlăng ênŭm djăp dŭm klei jăk mơak êlâo kơ plăk wĭt. Hmei tui duah làng Tân An kbưi kơ Danh 10 kilômet, pioh tui duah sa dŭm mta mnơ̆ng ƀơ̆ng jăk ti čar Quảng Bình. Làng Tân An đưm êlâo mâo iêu Ba Phường amâodah phường Bốn Bánh. Ară anei hlăm xã Quảng Thanh, kdriêk Quảng Trạch, čar Quảng Bình. Sĭt hriê ti Quảng Thanh, tui lŏ mâo ƀơ̆ng ƀañ tráng hing ang Tân An Drênh ƀâo mngưi. Knŏng mâo ti làng djiêu êa krông Danh snăn kơh mâo hĕ klei mih jăk msĭn hing ang. Kkuh kơ di prŏng, anei lĕ phŭn tơlơi êlâo amuôn hriê ti làng anei. Prŏng dưi mơ̆ atăt amuôn hiu ksiêm dlăng hĭn kơ bruă mkra ƀañ tráng làng pô hĕ? Ơ, hriê yơh. Ơ prŏng, làng ƀañ tráng đưm drei ya mta klei jăk mkah hŏng làng mkăn? Klei jăk leh anăn lĕ bruă mkra mjing ƀañ doh. Djŏ si klei čoh čuăn doh jăk hlăm mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ƀañ ti làng bruă anei adôk ba čhĭ kơ dŭm ala čar tač êngao. Ktuê hlue dŭm anôk mkra ƀañ mrâo mjing, hmei tui duah sang neh mai, sa boh gôi êsei tlâo ênuk mkra ƀañ tráng ti làng Tân An, čar Quảng Bình. Mnuih hŏng klei bi kmhang kriê pioh kdrăp gru bruă mkra ƀañ hŏng kiê kngan. Amuôn čiăng êmun neh kơ mnêč hdră mkra mjing ƀañ si ƀai ngă. Hdră mnêč mkra mjing ƀañ suaĭ snăk, phŭn tal êlâo ruah braih jăk, rao doh, kngăm braih hlăm êa leh anăn ba ktit bhĭ. Anei lĕ asăr êngu hĕ, anăn lĕ asăr êngu. Djŏ mơh mnơ̆ng pioh dưm čiăng kơ ƀañ mnâo ƀâo mngưi drei hlang drei hĕ? Djŏ yơh. Sa hruê neh mkra dŭm mâo ƀañ? Sa hruê kâo mkra mâo 600 truh 700 pŏk ƀañ. Mkra ñu dleh mơh hĕ neh? Kăn đei dleh lei. Bruă hlăm sang leh. Bruă mơ̆ng đưm êlâo pô leh. Neh lông brei amuôn mkra dưi mơh. Hriê Tân An ƀiădah amâo mâo lông ngă bruă mkra ƀañ tráng jing klei hơưi êdi kơ hlei pô čiăng tui duah kơ mnơ̆ng ƀơ̆ng. Lông mkra mâo sa pŏk si ƀai ngă? Ară anei si ƀai drei ngă? Kngan anei djă uak tuah êa braih. Pŏk kdruă tuh braih êa. À, đúng rồi. Sao đổ lên này đúng không? Lao. Lao được rồi, Lao, Lao. À, đấy hả? Cũng hơi khó đấy ạ. Pioh tuh hli ƀêñ snăn tal êlâo mnuih hli dưi krơ̆ng hŏng klei hlơr mơ̆ng pui. Kiă kngan hli êa braih bi hmăr leh anăn knar. Kyua klei dleh, klei mbruă hlăm mnêč ngă mkra ƀêñ hŏng kiă kngan mkŏ mjing leh mnâo ƀâo mngưi kơ ƀêñ trang Tân An. Hriê Tân An leh anăn lông mkra ƀêñ trang amâo thâo yơh klei suaih măn mơ̆ng mnuih mkra bruă anei. Êbeh dŭm êtuh thŭn êgao, bruă mkra ƀêñ trang dưi čiêm rông dŭm čô mnuih hlăm làng bruă ti djiêu êa krông Janh. Sa boh làng ƀiă anôk mâo lăn lŏ hma, snăn bruă mkra ƀêñ amâo jing bruă phŭn. Mnuih làng Tân An mkra ƀêñ grăp thŭn mơ̆ng klei jĕ giăm. Ƀêñ trang Tân An jing leh mnơ̆ng ƀơ̆ng hing ang mơ̆ng Quảng Bình, boh klei kreh kruñ mơ̆ng mnuih tuh hli ƀêñ. Bánh đa Tân An đã trở thành món ăn đặc sản của Quảng Bình. Leh krô ƀêñ, mnuih ƀuôn sang anei lŏ hiu mă leh anăn đung hruh ba čhĭ. Anei yơh bruă knhal tuč čiăng kơ mnuih blei mâo mnâo ƀâo mngưi mơ̆ng làng djiêu êa krông Janh, Quảng Bình. Người tiêu dùng có thể nếm thử món bánh tráng nức tiếng của làng quê. Êa krông Janh kdrêč găn làng Tân An, khăng msĭn truh Janh Bhang, êa mmih hlăk yan êa lip. Kyua anăn mơh, êa krông Janh ti gŭ ba klei mnâo ƀâo mngưi mdê kơ ƀêñ trang dŭm êngu. Cũng đã mang lại hương vị khác biệt của bánh đa mè sắt nơi đây. Mbĭt hŏng adiê mđiă angĭn mơ̆ng krĭng lăn Quảng Bình, kwar krah mkŏ mjing leh mnâo ƀâo mngưi mơ̆ng ƀêñ trang pioh kơ hlei pô sa blư̆ ƀơ̆ng ƀêñ trang Tân An lŏ hdơr wĭt mnâo jăk mơ̆ng êa krông Janh đưm hđăp. Tạo nên từ sông Danh huyền thoại. Pioh krơ̆ng kjăp klei hiu čhưn dhing ti Quảng Bình, drei prăp êmiêt dŭm mta snei. Drei amra ruah lu mta êdeh đĭ msĕ si êdeh phiơr, êdeh treng, êdeh mdiăng mnuih pioh nao ti Quảng Bình. Drei dưi mưn êdeh măi pioh găn êrô čiăng kơ hmăr êlưih. Jih ruĕ mlan 3 truh mlan 8 anăn yơh hruê mmông jăk guôp pioh hiu čhưn ti Quảng Bình. Mơ̆ng mlan 9 truh mlan 11, hlăk adiê hjan prŏng angĭn êbŭ, drei mđing răng hĭn kơ klei hưn mthâo mơ̆ng yan adiê. Drei dưi hiu mnuih êngŭm, amâo mâo dưi hiu hjan pioh čhưn dlăng ti Quảng Bình kyua lu klei huĭ hyưt.